Mbaye umuduga. Uba. Bahari. Ndagomba. Aho mvuga uvyo umenga uri kura umenga ni inaga iri kwira kikimbiri kuziko aho uri kuvuga neza wewe. Sinagomba dukuna. Oya emuganye mbe bikunaniye andika aha hasi ndabisoma. Ivyo ngo nibiki rero? Ko emugana ko ntesha umwanya. Hagarara tuvugane. Nero kukiubwe. Kuvuya mende n'umunsi wanje n'umunsi turashwana kweri. Ebana. None ndatomba n'umunsi ndamubonye. Wanje. Nibiki wewe? Nubona ko ari sawa. Umviriza rero. Je kuva ngoma njya mu bucuri njya ndicuragura kubera wewe uno munsi wa nyuma. Uri kumfata ukuboko. Oya sindagufasha. Nagukoze kwa nagufasha. Ufata nafata. Ndekura rero. Ndakurekura nagufasha. Kumena nagufasha. Kubahanesha. Oya reka abana inzu nayo nubaka. Mbwira rero. Ndakubwira. Uno munsi wa nyuma. Kubiki. Wo kuyagana wewe. Umviriza. Hajora nako je nyagira mu. Oya oya kugita. Akweli simufunza aho niho kweli umuntu ntiyamenze. Wanje pewe uzo uhamagara ngo wanje aho ntibabore. Je nazogamwa je numwezero aho yahazi none. Ndahazi ndapfuye kuhabona gusa ndambonye nciye hajya cyo ndakatiraho cyo ndahazi. Ninde hakurangiye inzira? Ndakwereke wangu. Mama ubwo ni rumwe gwa marunkubita na wa musineza navunitse nigwene gwangu cyagoreka ndakwereke. Jesu nkubitana. Reka ndakwereke. Mama ndaguhindere. Reka ndakwereke. Tubaza turusuka ko bazi go rugesera. Ayinzu.